Asto ekaro tutugarte asense moyo bonchoreria nigo baigo abaunchoreria abo bari bakoro bonchoreria obokoboke asubugatagati bw'omochio bosongo abagendrete korera amakongwa ibagendrete wetera abuna okoira na magega ko bonchoreria na baigo enchara nabono nigo baganiririe amandamano gutuguterware na mono kuboria serikali gokora chingwana nensemiri kwamirire serikali elio goikera lichiburigia lyo kworoberia abakenya obugima. Biasa revi no toma itena wana baitu bago soma ko. Wano kuwa maandamano ajagete. Chega kitina ro agento ngokora chiro ga. Nde nyomba. Era na chiro basoka. Naro rakende bantumba ya bakongolinya. Chabali. Chabeire igabona chabeire gamuro chiguranga. Kona maandamano aya ngaya gutui. Ekiagera ntobegeta abantu bari baita banene twachorete. Chetinara wana babu bakirete sina singe ndabakora gera mwabo ayibwata chibesa ntunto bwaje kuna nje imana bana no babatoma ko bamuna chinyanya cyabari nakibona ngokora kegera monto tayo okongoria bagotorera mabera barusia amandamana batayibyo mona norigora bago ikani barusiororo marora batotetere na ndutanyore kindi. Algo murai buen so wanja kwae ento bia kongresa na mno bosona miampiri amisin abantu bano tosinyumna abuna nchebeba nkinkoli kuruhora margo bancaranda ira bana barire ncara bambo kubono marambye gatuko na nyoro machere gracia kemo ona sinyumna agin koire na mamira maandamano na kiense go chakobaga umurai atari gwanja ga kibai gwane boka banyene agere ntwa banta bataka ntunyore ngento to kuri senga ncho